Buenos días. Pásale. Primero pasamos esto porque siento que se me va a caer. Muy bien. ¡Ay, qué emoción! Pásale, pásale. El Jesús. Sí, Andrea, hay que conseguir un buen contacto de... Sí, voy a buscar uno. Chido para tu terraza. Mira, pues esto estaría bien porque fue bien, pero o sea, el trato que sale directo es el de vida, ajá, ese señor ya directo con el papá. Me gustó ese, está bonito. Chicos, ¿Empezamos? A ver, un aso, voy a poner ahí. Oye, para que vean cómo. Levanten, por favor. A ver. ¿Quieren poner música del celular? Tengo un grupo. Se llama Steren. no, de la que usted ponga. Ay, me tenía que tocar la batida que se le cayó a César. Salud.
Mira, hay un montón de tu lado izquierdo.